Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alubar. Kinintero paginian ken ulay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipat. Agtimek tayo kakailian. Tapos maamuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti dito yung programa. Damdamag ni Berto, rantay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga daw iti Martes kakailian, September 26, 2023. At tuwi na po, ay subliming ka na kayo, ti parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dahil ako ni pagayam yun, ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para iti may isang oras apong ingkang panagitsasar, kada iti damag, nga amumi apo nga makaaba, adda pakasikdan tayo amin na sa kapada, when no wagas ti pananginformar mi kada kayo, babayan iti deto yung programa. Okay, madamdama po, masakailit ito ni Mr. Nanding Kuluma, manipo di Santa Rosa, Sarat, Ilocos Norte, kalpasan na po nga nakusaran, nga mangipaspasada iti 5 nga unit ti tricycle, ha? Kasanotat pa nangipasadam ti 5 nga unit, ha? Ken adda kadilinteg po nga mangipawil, nga mangipasada ka ti 5, ha? Nga tricycle or adadong maysa nga tricycle kas pagarigan, ha? Dito apo tinte palawlawag ang kaputa medyo adda sakit tinakem ni Mr. Nanding Kuluma kada ito nga mayak akusar ken kuana gagayem ken kakabsat, ha? Anat alagaden ti Tricycle Association dito Santa Rosa Sarat seknan iti detoy kakabsat ken gagayem. Okay, digiti sa bali pa nga damag gagayem na dito pagilya na Pilipinas medyo nabaraman na po ti issue. May panggay pa po iti pagilya na China kada iti West Philippine Sea, kalpasan nga nang ipan na po diti pagilya na China iti floating barriers kada iti paset ti West Philippine Sea gagayem nga minikaten ti Philippine Coast Guard, adape diti akusasyon nga dinurog da po digiti corals iti West Philippine Sea gagayem ken kabsat. Iti sa bali pa nga issue national, airport security chief pagikikaten iti pwesto ni House Speaker Martin Romualdez gagayem ken kabsat. Ada digit ay issues apo dita airport, especially Ninoy Aquino International Airport, in sakmul na di kwarta kada daamin namin gagayem ken kabsat, ya. So digit apo digit sa ganami ngayntay pagsasaritaan kang rolan na apo deti rimuar nga deti maudi nga paset titawen 2023 at dapay upat aging gana iti 7 nga bagyo nga mabalin nga sumrek iti pagilyan tayo nga Pilipinas, ya. Dagitoy ken sab sa balipay tampok para di may isang oras para di programa Damdamag ni Berto. Daituyan tinururan di gisem kadididaan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manibo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubliti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kaling empleyado. Malaksi iti deta ijaya na ba iti panakatarimaan ng iti modelo at lugan nyo iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod di paraanan at inda na yung kabarwanan na modelo inda atensyonan. Larot ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukuhatin magkatunan ni Mr. Danilo Torres, pinangyanat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak Labag Street, Barangay No. 21, Lawag City. DRT Auto Ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Singganitos, kung saan ang paglasa ng desisyon ko siguradang mapapakulunan kasi sarap. Marami nang nakasuko at nakatikim ng Singganitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Lupot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapapirize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy-tuloy. Damdamag ni Berto. Yeah? Posible ka no apo nga sumrek ka. Ti upat aging gana ti pitupay nga tropical cyclone na wenno bagyo kasangwan na po nga malpas ti tawen. Dati ket sigon iti State Weather Bureau. Wenno ti pag-asa gagayem kay kabsat. Nupay kasta agtultuloy ti El Nino nga makitkita nga mabalina po nga mangitunda iti tikag kada iti adu nga paset ti Pagilian wenno probinsya aging gana iti masungad nga tawen na wenno masungad nga Marso iti tawen 2024. Base pa lang po iti report ti pag-asa. Tikaw dyan na po nga in parwar ti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration no pag-asa nang ipakita po ti 45 when rumrumuan nga do para pulo ket lima nga probinsya nga mabalin nga tamaan ti nasao nga nasao nga okay na nasao nga okay kasangwanan niya ituloy ti apo dito ada na po iti linya tayo ni Mr. Nanding Coloma mani po da po ijay Santa Rosa Sarat. Okay, good morning, good afternoon, Mr. Coloma. Dito muna nga issue against keng ka, dito lima nga ipaspasadam nga tricycle kada ti pilaan nyo dita tiyendaan ti Santa Rosa. Ano ti amum nga rason nga ada akusasyon keng ka nga kastoy, Mr. Coloma? Agdagan lang yung bagayan ti Bumbu Radio sir nga lima ti paspasadat ket imnay da dito no apay di da pala imbaga nga nagibaga ti Bumbu Radio nga nagliko. Pero nagliko dati na aktual nga nakita da nga duduwa jay ibibiyahe ni at amo ta si Shek lang ti kasta. Okay. So admitirem nga more than one ti ipaspasadam ngem saan nga lima Mr. Coloma? One sir, may kumapay mo may dagdamak ka dito para daga Tracy lang tayo yung usto. Kunti ka, ako kaya't kumentan da kumamot ka dyan, nagibagati. Hanak kay Taiso yan ti Bumburadyo nga ibagada nga hangak kay Taiso tayo imbagam, apay sasaw ka ti hanak Taiso kung nada kumamot ti kayak ko. Napaniknikan mo ti Bumburadyo nga may dagita at siyandaan nga do. Walang ti ibibiyahik sir. Okay. So iji asosasyon base iti alagaden or bylaws ti asosasyon maipalubos ti maipalubos ti mano nga tricycle nga ipasada ti maysa nga driver Mr. Coloma. Mabalin sir hanggang mabalin nga sasaruno masapul mabautan jay bylaws mi. Mabalin nga lima kasjay mabalin nga dua. Well, mabalin nga dua kas diyan. Mabalin nga bagang umano ti pasadam basta nga mabalin nga saruno ti lugan mo. Okay. Dikad no mapan agitulnog di may nga lugan mo mapam drive nga mapan agitulnog into nagsubli ka na abante manen iti pila di may nakapila man di may san kasjay. Huwag nga mabalin nga sikan tumanin no sumangpot ka. Okay. Honestly speaking, mano nga na talaga ti paspasadam Mr. Coloma? Duwalang siya rata amuda may nagdamag ko mga may dalang ti Bumburadyo din siya nga nagdamag di da pala imbaga mo. Siya pelang ti ibaga nga naglikudan na ko na da pelang. Okay. So naglikudam okay. At amom nga rason adda ka didi kiti napaspasaktam agilim ken ka gapoy ti DJ ka adda ti duwa nga ipaspasadam or adda ka dimet sa bali nga kadwam nga duwa met ipaspasada na. Adda sir adu kami.
Ado kayo nga sagdudwa. Okay. Okay. So, anat mo mga rason niya ron na apay? Ilem, apal, or anyaman na Mr. Coloma? Apal na dagi siguro. Ado tricycle ko, ado muti driver ko. Okay. Okay, so ij asosasyon yo welcome nga DJ dua nga maipasada ti may isa nga driver. Ma-admit maipalubos ko na kuba. Wan sir, may sunga may met kumano umay da ginvestigar dito. May da ang muda. May di bumburadyo di da mo kumentan DJ nagsasautihan nagpepeso. Okay. So, Niya po, inta asosasyon na idanon dati nga problema, when no reklamo against Kenka, inta asosasyon nyo, especially dito opisyales, aglalo na po presidente? Wan sir, in-interview pa di bumburadyo ni presidente, di kadi general daw. Then, inadmitirmet ni presidente nga mabalin, tikas jay. Wan sir, naman na baga, jay nga, jay pa nang interview ka sa bal, jay ka di in-interview na mismo di. Okay, so DJ lang ti basta iparparwarda, lima ti paspasadam, agreklamo da gawin lima ti paspasadam. O so anong problema jay ket adamet ti alagaden nya maipalubos ti kasjay nga panagpasada wenno more than one ti pasada ti may isa nga tao. May isang driver. Dagan mo man sir, di da kaya. Nakakompleto mo amin, naka-mayors permit mo, naka-franchise mo, naka-kompleto mo, palubos da mo tingin di sipi nga. Naka-franchise ko. Luwang franchise na kumagat iso, madi. Okay, manot tricycle yung amin namin, Mr. Kuluma. Adua sir, 15. Okay, 15 nga units. Baka met nga baka isoy bagada lima, baka tata, ni kastoy nga numero tin salug mo, duwa nga numero. So baruno, sa bali man nga duwa nga numero, isoy bagada lima tapos pasada. Hamit akas dyan. Answer, may salang ti naka-steady kanya. Isulat tang iso nga numero. Dahan nagbiyahe, iso daytay may day pantabalay. So iruwar ko mo tang may salang or amo daw isure may dagaya damang namin dito may napimpintas ti laban daytay parwaron da diya gibagbaga ta parwaron sung bata mo daytay may dagpipilaan na mismo kay no makita ti sarita ti peso. Okay, Mr. Kuluma, ada any message kada iti agreklamo, mangireklamo kay kano at damang mensahe mo kada kwada, go ahead. So nga si kang agreklamo hangkag sarsarita ti hanak pay suta madi nga ramid deta sitik uramot ta bumburadyo lang bagbaga nga naglikod ka in-interview da mo ta duwa anday bagbaga nga naglikod ka na actual da mo ta duwa lang ti bibiyahe so nga ti kaya ko komentar da mo DJ nagibagati hanak pay so. Okay, Mr. Nanding Coloma. Thank you very much. Iti panaybaay mo, iti gundaway kanyak. Tapno malawlawagan dating aligasyon against Kika. Maraming salamat, Mr. Nanding Coloma. Okay, Roger. Robert. Okay. DJ Apo Nanding Coloma, mani po DJ Santa Rosa Sarat. Ano ba issue doon? Anat issue? Gagiyim kay Kabsat. EJ Constitution and Bylaws ti asosasyon na ipalubos na ti more than one nga ipasada gagiyim kay kaabsat hang pekit di nga hang pekit di nga nalawag no dua ti limit oray lima no kabalinam gagiyim kay kaabsat so anat issue ijay anat problema ijay ket si papalubos di asosasyon nga mabalin ni Kuluma, mabalin ni Maki, mabalin ni Robert ni ti agpasada gagiyim kabsat lakit di adaan iti permit to operate ada prangkesa na gagiyim kay kabsat so no siya lamang kita paano wala namang issue nalawlaw gamot na po in-interview da ni Mr. Kuluma to so with the president ti asosasyon na agpeso nga the 15 units of tricycle na nga madala may isa nga naka talaga nga isot ipaspasada na kinadapi may isa ko na natatay of the air gagiyim kabsat iti exercita kami ngem DJ sa kula aramiden no saan niya sumalog deti driver ko kada nga unit kunana gagiyim kay kabsat so para namang para namang suntok sa buwan apo digiti nga reklamo ngamin abay ano pangireklamuan nyo no duaman niya agpaiso or lima kit
Amok nga gapumit lang da grupo yu ti agreklamo. Gagihim king kakabsat. Anat problema yo, kunakman, apo, no lima ti paspasada ni Nanding Kuluma, no dua, no talo, no pat, kit ipalubos met ta grupo. Di ko mapabalbaliwan deta ko alagaden nyo, deta violus yo, yat deta asosasyon nyo, tapnon di kasta kita, adda basehan nyo, nga mga kondinar, mangireklamo, ken ni Kuluma, nga agipaspasada. Kuna na, hanlamet niya siyak ti kasjay. Hamit lang siyak ti duati unit nga ipaspasada na. Gagi. Basta surutin na di reglamento. Ti reglamento, di ba ko na namaki? No nagpila ka, nakargaan dito tricycle mo, inka agitulnog, indun sumangpit ka, hangat ay tricycle mo manen. Gagiyim kay kabsat. Gaputa, kalintigan met amin na puti agpasada. Within the jurisdiction, iti ili nga sarat, gaputa ni Sangguniang Bayan ti sarat, gagiyim kay kabsat, isut tinangited, ka DJ prangkisa, DJ tricycle. Ngem ti area of operation mo, DJ laeng jurisdiction ni sarat, gagiyem kay kabsat. Kunada no kwa, no mapaano agpasada ka, ipamudi sa baling nga lugar, out of line. Out of line. So ano't problema ijay? No kabalinan na nga ipasadat 5, 10, no kabalinan na, gagiyem kabsat. Lakit di awan sa lungasingin na, nga alagaden ni asosasyon. Kendi gijay nakaprangkisa nga tricycle na gagayim kay kabsat ada permit to operate ada permit to operate na digijayan gagayim kabsat aguperar da agpasada da within the territorial limits of sarat gagayim kay kabsat dijit ibilbilin na di prangkesa dijit ibilbilin na sakbay nga no magrantang ka iti prangkisa gagayim kay kabsat babayin ti Sangguniang Bayan so parang no siya klamay sa siguro umapal dito agreklamo gagayim kay kabsat umapal or maapelwan gaputa adot unit na the tricycle na nga duwa nga ipasada na ngem awam met salsalungasingin na nga road ngamin ta ipalubos met apo DJ asosasyon nyo DJ grupo yo nga mabalin na nga ipasada DJ duwa nga unit ti tricycle na gagayim kay kabsat o kinumpirmahan pa ni presidente ti asosasyon nya wen si papalubos ti grupo nga maaramid ti kasjay ko na gagihim kay kabsat. Anot problema dito agreklamo gagihim kay kabsat siguro umapal ka apalam ni Kuluma gaputa adot tricycle na 15 nga rod ti tricycle na sen siguro mabayag di pilay o gaputa 2 tricycle na ngem hamumet mabalin nga di palubusan gaputan nakaprangkisa mat ibilbilin mat di prangkisa ni Sangguniang Bayan yan ang issue di prangkisa nga mabalin nat agpasada within the jurisdiction of sarat gagayim kay kabsat anyaman nga aldaw nga kayat na nga agpasada kakabsat kit anat ti problema ijay no kas pagarigan 2 di ipasada na makaya na lakit di kenin di asosasyon niya ayan na si papalubos ti asosasyon nga mabalin nga ipilam hanlakit ding agsaruno suruten naman gigigim kay kabsat so ano siyak lamang kita dito po apal adakes gago deti agreklamo gigigim kay kabsat ni mo na pagreklamo no at the violation na ni Kuluma iji asosasyon nyo siguro makapulpulapul mo ni Apo Presidente yo di dadumang opisyal apay ni Kastoy ni Kuluma apay Kastoy salungasingin namin ti Kastoy kasdiya napno nalawag, gagihim kay kamsat. Saan nga DJ? Apo, ayan, nakalawlawag nga. Dito yung nagreklamo, apo, no, payan na madaknakamat. Apal na dito, apal dito. Umapal, kini dito Nanding Kuluma, gaputa adot tricycle na, ken DJ asosasyon, no, pilaan da di tiyendaan. 2 di ipilpila na nga tricycle. At damit alagaden, nga mabalintikas jay, lakit diha ang agsaruno. DJ tricycle mo no si mangpet ka teman tricycle mo kargaan awanin na kasla kala bukato te nga bukato te amin alam amin pati gabat gagihim kay kabsat saan met kasjay urahin na met di sa baling nga pila gagihim no siya ka kita po awang problema ijay kasi palubos DJ asosasyon. And at the same time, nakaprangkisa, nga DJ prangkisa ipalpalubos ti gobyerno ti sarat, nga agpasada, DJ nga tricycle, nga naikan ti prangkisa, iti masakupan ti ili, anyaman nga oras, anyaman nga aldaw, gagihip king kakabsat. So, no,
Kit-kitak detoy, dugong detoy agreklamo gagihim kay kakabsat, umapal, apalan na ni Kuluma, gagihim, dakes nga apal, ditat kadadaksan, gagihim kay kakabsat, dakes nga apal. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Kakailan nadto ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di panang salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panang liklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni iso ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti protection daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panagdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara tuwalya panyo pero na anyaman ana dalos alupot ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramidan na ket aramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo.
Ano na palabas, talupulo ket, talupulo minutos, kalpasan, ti oras tiyong alas 12, papagayam, ya. Tuloy, tinday pa nagpipindadamag, gagihim, ti issue ti tricycle dito sa rat, ado di kita, umapal lakit di deta, Robert, kunana, dito yung mesa, dito mit mesa kunana, narigat nga met bukbukudan na, gaan nga gaputa ado ti tricycle na, kunana, kita nang arud mabali na po kita adamit prangkesa na adamit prangkesa na di tricycle na di ba ibilbilin di prangkisa nga ipasadam gaputan na ikanggat di prangkisa pinalubusan na kan ti agisyo ni Sangguniang Bayan isu data kin jurisdiction na po di pa nakaipay ti prangkesa di kita tricycle for hire ngem laeng idi lang unig ti munisipyo idi lang masakupan ti munisipyo wano ili gagihim kay kamsat then may sapay si papalubos po di asosasyon di organisasyon da nga mabalin ti more than one hampigid nga nalawag no more ato oray 5 oray gagihim kay kamsat so para kanyak ti ko nakaro din awan issued toy tila mo dito po agar-ari ka dito agreklamo ket apal apal na kini kuluma gagihim kay kamsat okay para posible kano apo nga sumrek iti pagilian tayo nga Pilipinas so upat aging gana ti pitupay nga bagyo aging nga agtapos ti agdama nga tawen 2023 Neto ket sigon iti State Weather Bureau wenno ti biyang ti pagasa. No pay kasta agtultuloy apo ti pangta ti El Nino nga deto ket mabalin nga marikna tayo ti tikag. Iti masungad nga tawen 2024 aging ga iti Marso 2024 gagiyem ken kakabsat deto apo ti sa balipay nga ti pagasa. Ti kaudyan na pong inparwar ti pagasa wenno ti Philippine Geophysical and Astronomical Services Administration no pagasa adaw para pulo ket di probinsya nga mabalin nga dagitoy ket makapasar wenno tamaan ti tikag gagiyem kakabsat iti Marso iti sumaruno nga tawen ken nalawlawa apo iti muna nga tali wenno muna nga naiparwara bilang di probinsya nga mapektaran nga 40 gagiyem ken kaabsat deti ket naiparwari di bulan ti Agosto gagiyem kaabsat manamnama pa nga upat aging gana ti pito nga tropical cyclones aging ga iti Disyembre wenno kasangwanan ti panagtapos si tawen ngem maadaan met apo di kitay lugar nga potential wenno pinpoint para iti dry spell wenno ti kag gigiyem kaabsat so kayat nga sawen nga adaman diti natutudo nga paset ti pagilyan adamet digitay mabalin nga makapasar ti tikag gagiyem kaabsat apo nga detoy ket makitkita nga mabalin nga adadang nga mapasamak detoy gapu iti epekto ti El Nino seguna po kadeti pagasa Assistant Weather Service Chief Ana Solis imparwar pa abot ti biyang ti pagasa nga ti Central ken Western Visayas ken ti Mindanao ti mabalin nga tamaan ti perme nga tikag gagiyem kabsat gapu iti deti nga weather phenomenon idinto nga maapektaran met ti El Nino ti Luzon datayo dito yung Luzon gigiyem keng kabsat nagbalag pa ni Sulis nga iti tawen 2024 ket mabalin nga agbalin nga maysa nga kapupudutan nga tawen nga mai-record iti pagilyan tay nga Pilipinas wenno para kadagiti Pilipino as early as now kunana makitkitan nga intuno umay nga tawen gigiyem ken kaabsat ti kababaraan gigiyem nga tawen ken detoy ket mabalin nga ti dry season ket mangrugi ti Pebrero, Marso, Abril aging gana ti Mayo DJ kapipudutan na po nga ngem medyo adanto kanumit din digiti tudo na siguro after May gigiyem ken kaabsat so nga detoy ket rumbeng nga sa ganaan tayo muna dapat patingin gana pa iti pito nga bagyo hamet na maibaga no kasano apo ti kapigsana no kaslaegay kasda digiti muno na nga bagyo gagiyem ken kaabsat isu nga dapat sa ganaan tayo especially diti pada nga Manalon
nga na digitay ano tayo, agagihim kay kabsat gaputa before nga agtapos ti tawen 2023 upat aging ganda ti limapay ngem sa antay nga iseset aside gagihim kay kabsat ti epekto ti El Nino. Base kada ti kaudyan na po iti biyang ti pagasa kada ti weather forecaster nga ni Ana Solis gagihim kay kabsat adda parte nga natutudo addamet parte nga tamaan ti dry spell wenno tikag gagayem kay kabsat banag hapon nga saan tayo nga but ti Mindanao ti rumrumwar kakabsat king gagayem nga mabalin nga tamaan ti permi nga tikag gapo iti weather phenomenon idinto nga maapektaran met gigiyem kay kabsat ti ayan tayo ti Luzon nagasat ti Visayas awan ti central ti central ken western Visayas gayam pakirabanan ti Mindanao ti manamnama nga maapektaran ti tikag usudat sentro no katitikagan gigiyem kabsat ken sumagmamano nga paset ti Luzon gigiyem so digiti pada nga manalon digiti adda ko na adapay upat aging gana ti pito nga bagyo nga mabalin nga dumalapos iti pagilyantay nga Pilipinas gagayem kay kabsat amutay-miteng kadigitoy basit lang nga tudon na malayos ti aglawlawan idi kalman basit la de ditudong di kita kalkalsada di napanggap dito partes ti apaya maki digiti nagdanuman iso nga dapat apo nga kitain tayo digitoy ken aramidin tayo apo digiti wagas tapnon mailiklik tayo iti panakalayus gagiyem ken kaabsat. Okay, agtultuloy dito. Agyaman tayo kadito sumaganat. Pagyaman tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, ketyo nga ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo may Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda po katida nalalaing aircon technicians tapno urnusen da ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukuha imatbatunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pan nakaplano aging gana nga malpas, ti kayo patakdere na pasdek, agserbi ka na kayo si Pupudno, ti TMT Construction Company, babayin di pa nang imaton, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho, ti Ili, ti Marcos. TMT Construction Company, barangay number 48A, Kabungaan North, Lawag City. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat. Mr. Onofre Durupa ni Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa'y kada Mr. Elvis Panabang ni Mrs. Mercy Panabang, manipod di Pearl City, Hawaii. Thank you very much, Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Maraming salamat, Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nice po ba magsabi?
salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kini Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kun tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, naggurigor, ang damit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Alam mo yung pagkapimit. Adtoy diri umisong aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito'y sumaganad nga talo nga tips kaya't may panggap iti panang tagiben, iti agong tayo, bueno, dagito'y nose. Umuna, nuat dapat nakabalin na, kaya't liklikan tayo, dagito'y asok, polusyon, dagito'y nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasayir, kaya't makairita, iti agong tayo. No, saan tayo maliklikan, kaya't itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask, nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, kaya't agbalin, nga proteksyon, laban ka dito yung polusyon, germs, virus, bacteria, tapos saan to yung hanlay nga COVID, nudiket pati sakit, nga tonsillitis, kada pharyngitis, kaya't maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamodyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapnon dalusan tayo, iti agong tayo, wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy kaya't babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, kaya't babayan iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen, daytoy agong tayo. Okay, tuloy-tuloy. Inte pa nagpipindadamag. O para pulo kino 4 minutos. Kalpasan, ti oras tayo alas 12. Ada dito damaga po from Pangasinan. Malagip yung po di napapatay ng gobernador di Pangasinan ni Governor Amado Espino Jr. Gagiyem keng kamsat. Natiliwan na po dito babaeng ka dito turidad. Idilaing kalman na ti utek. Idi pa nakaambus. Ti Pangasinan Governor Amado Espino Jr. Dito kiti di pa itawin 2019. So nabayagmet niya naglimliming nga po dito mastermind. When no dito utek. Gagiyim keng kamsat. From 2019 2023 tan 4 years gigiyim kamsat. Na binigbig ni Pangasinan Police Provincial Director Chief of Police Colonel Jeff Fanged. Ti suspect nga dito ket ni Arnolfo Cerezo Alipio alias Anong. Natiliw ni Alipio, di mismo pagtingin na ijay nagilyan, uno nagilayan, bimale, babaen ti bisa, ti warrant to arrest, nga dito katin parwar, ti presiding judge, nga ni Honorable Judge Magnolia V. Cayetano, ti Regional Trial Court, First Judicial Region, Branch number 56, ijay syudad ti San Carlos, iti sa probinsya. Idi nga napitsaan dito iti Pebrero 15, 2021. So nabayagan nga na iparwar dito warrant of arrest gigiyem keng kamsat. Dito ket gapo iti kaso nga murder, frustrated murder, ken attempted murder nga dapat nakainaig na ini pan nakatambang ti dati a gobernador nga ni Espino. Kinunapay ni Fanged nga ti suspect
ket miyembro iti notorious nga season group gagiyem keng kamsat ngen season group and potential private armed group gagiyem ken kamsat may kun konsiderar ni Alipio nga kas most notorious criminal iti nasa nga probinsya ken dating municipal councilor Ejay Bimmale gagiyem kamsat inayon pa iti pulisya nga ni Alipio ti pinanser ti pan nakapapatay ti dating nga gobernador ken nairaman dito iti multiple gun for hire activities sa laing di Pangasinan no di peket kadagiti kaparangit ng probinsya. Ni Alipio kinadaan ti reward wenno nakasaad iti ulo na nga reward nga 355,000 pesos nga dito met tinangitunda iti pan naka arestar na iti babaen ti Memorandum Circular 2021-120 ti Department of the Interior and Local Government. So when malagip po ni Governor Amado Espino nga napapatay gagayim kamsat dati gayem main suspect taga Bimmale dati pa yapo nga opisyal ti gobyerno dati nga konsehal ti nasao po nga nasao nga suspect iti nasao nga pamapatay kakabsat ken gagayem kadedi Amado Espino gagayem nga gobernador ijay Pangasinan na ambus dito gagayem ken kakabsat nga nitunda iti ipapatay na papagayam pigita dadigiti kakastoy isudamit lang nga opisyal ti agpipinatay kasla kadito issue apo ken ni Congressman Arnolfo Arnie Teves gigiem dito latest ket naipila na po ti Department of Justice dito kaso nga sangwen ni Teves gigiem ken kamsat ngaging kakadagito awan pay apo nga makita dito pagilyantay nga Pilipinas adu digitay mangibagbaga nga aday sunat ti sabali nga nasyon adda digitay mang kingkwana mang proteher kingkwana ijay balasyo taaw gagiyem ken kaamsat so nga aging kita awan pay ni Tebes dito pagilyantay nga Pilipinas kalpasan na po nga isu iti na itudo nga mastermind ti pan nakapapatay met ti gobernador da ijay Negros Oriental gagiyem ken kaamsat ni Arnie Tebes may samit po nga agpampanday linteg wenno kami nga po iti House of Representatives. Daituyan tinururan di regisem kadididaan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito ingaramiden dati panakaisubli ti husto ala nga tilugan nyo manipot kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipot ka rin empleyado. Malaksi ti data ijaya na ba iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipot ti kadaanan at inggan ni kabarwagan ng modelo inda atensyonan. Larot ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin magpatunan ni Mr. Danilo Torres, inangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak Nabatmi Street, Barangay No. 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Kelitos Lechon Manok Hot and Spicy. Lukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices. Mapapirize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Kelitos Lechon Manok lang yan. Okay, at dami na batbati apo nga siyama minutos kasanguan ti oras tayo nga alauna, kinidawa po ni House Speaker Martin Romualdez nga gikaten ti pwesto ni retired PNP General Mau Aplasca. Nga dito apo ti Hepe di Office of Transport Security. Gagiyim ka website, the exact word ni House Speaker Romualdez, I am advising the OTS Chief, submit your courtesy resignation before the House of Representatives, tackle the budget of your office, mag-resign ka na. Kung hindi ka magsasubmit ng resignation, ako mismo ang magbablock ng approval ng budget ng OTS, Office of the Transport Service. Gigiyim kabsat palawag ni Romualdez. Sigung ken ni Romualdez, sakbay pa wenno napaay ni Aplasca nga mamagsardeng kalidag sa sarunong anomalya kan pakairamramanan ti sumagmano nga security personnel ti Ninoy Aquino International Airport. Nagbalin niya balaag ni Romualdez ti saan niya panangipasa iti kamera ti pundo wenno budget ti opisina ni Aplasca hingga nga saan niya gikat daytoy iti pwesto. Kinunapay ni Romualdez nga nasesaya at nga agresign ni Aplasca tano saan gigiyem kabsat ti House Speaker mismo ti mang ngabeng ken saan niya mang paaprobar ti budget para ti Office of the Transport Service nga dadaulan ni Aplasca. Impeteng ni Romualdez nga rumbeng nga isubmitir ni Aplasca ti courtesy resignation na ti babaen ti prinsipyo ti command responsibility tapno maikan ti wada wenno dalan ti balasa panagbalasa iti biyang ti Airport Security Office. May palagip nga nagbalin nga viral iti video ti maysa nga security personnel idita gandaten na nga tilmunen ti tallugasot nga dolyar gagiyem kay absat nga detoy ket tinakaw na iti maysa nga pasahero sa ijay na iya. Binagaan pa iti House Speaker ti Department of Transportation Secretary Jaime Bautista nga bantayan da nga naimbag ti arubayan da gagiyem kabsat. Inpeteng ni Romualdez nga naka-strike trim ti Office of the Transport Service Chief ken detoy ket masapul nga makita dan wenno addan digitay report gagiyem kabsat ti panagtakaw ken sabsabali pa kontrobersya nga pakairamramanan digiti adda iti nasao nga pangopistinaan. Kuna ni Romualdez nga saan mabalin nga baybay andalatan niya agtultuloy ti saan niya umiso nga aramid wenno ugali digiti adda ka iti aeropuerto gaputa detoy ket mabalin na mangitunda iti saan niya nasaya at nga epekto iti ekonomiya gagayem ken kamsat. So wena po nakadadun ti nakairamramanan ti OTS malagip yung pwede iti tanimbala idi gagayem nga kunada asla da bala nga inkarga mo rin planted digijay so dapay DTP pastillas scheme dita airport mitlaeng 5,000 kanula timi multa digiti taga Bureau of Immigration nga nairaman na po iti pastillas gagiyem kay kabsat kinadupay nga sabsabali nga bambanag gagiyem kay kabsat digiti nakairamramanan na po digiti taga airpuerto para kanyak tama gusto diti adang ni House Speaker Romualdez gagiyem kay kabsat nga maikat digiti kakasjayen agikat digiti kakasjay nga opisyale na po no mangidadaulo ka diti pang opisina kastoy no saan damit po nga kabalinan nga disiplinaan na wenno pasardingen diti irregularidad gaputa amom ta airpuerto apo ket kasla isu ti ruangan ti pagiliantay nga Pilipinas isu ti ruangan ket no
Umen entra pay laeng digiti umay diti pagilyante nga Pilipinas ag balinda nga biktima nga kasla di daya tilmunan na met diti $300 nga dati ket tinakaw na kano digiti pasaheros ana tagbalin nga lang at ipagilyante nga Pilipinas ana tagbalin ni pakasaritaan tayo abot sa bali nga nasyon na kakabsat king gigiyem ita pay la airport ket pagdapaw mo pay lang ket ada irregularidad mapasamak ken kan idinto nga kastaon ti panangigigigir tayo nga ada umay agpunan, ada umay agpasyar, ada umay mangkita iti pagilyante nga Pilipinas. Ngem no dito pala airporto, gigiyem keng kamsat. Santo peti agbalin niya biktima ket diti kadaraan tayo nga ada di balasyo tao, Muyo nga diti kadaraan tayo nga Pilipino nga di balasyo tao ti kadadakkila na po ti kontribusyon para iti panagduras ti ekonomiya, diti pawit da po wenno ipadalada nga kwarta diti pagilyan tayo, samo gundawayan nida, awanen na kakabsat keng gigiyem, lalatem ida, babayin ti panang takaw mo, wenno panang gundaway mo kadakwada. Adu pwede kita may ipakita po di video nga very careless dito taga airport ka di kita bagahe digito'y kadaraan tayo wenno digito'y sumangpet apo nakadado digito'y kakasjay. So dapat digito'y tatay kunakon na tirperto apo isut pinaka main door ti pagilyante nga Pilipinas para kadirigang ganna et wenno sangsanga ili nga umay iti pagilyante nga Pilipinas gagiyem so kita entayo no anat ti agbalin nga aksyon na ti chief ti Office of the Transport Service dita na iya no ag-resign wenno saan kalpasan na po nga binalaganen ni House Speaker Martin Romualdez ada nadagsen iti balaag ni Romualdez kunana no di agikat siyak ti maysa nga manglaped iti pan naka-aprobar ti budget ti opisina na di kad ma-paralyze dito opisina na no awang budget na gigiyem keng kamsat gaputa makita na nga awan ti pagbalbaliwan na po digiti tao nga kaming iti deto kadigitay pakairamramanan da nga irregularidad gagayem keng kamsat. Okay, dito na udi apo dito latest kaditi wildfire di Hawaii amuyo kadi nga adamanin sa nga pulo a Pilipino nga nailayon iti listaan na po di kita natay iti mawil wildfires nga dito ket napasama kini Agosto 8 itang atawen na kumpirmaran babaen ti Muay authorities iti Hawaii kagiddan ti anunsyo nga umabutin ti 20 ket siyam di Filipino ken Filipino-Americans nga pimusay iti nasaong nga uram may bilang nga na bigbig bilang kadili biktima ti pito nga miyembro ti Quijano family manipod dito Ilocos nabigbigpay ni Jewel Villegas, Felimon Quijano, John Mark Giovanni Quijano, Angelic Quijano, Baklig Lydia, Angelic Quijano Baklig, Lydia Coloma ken Los Bernabe. Base ti investigasyon dito otoridad natay digito iti mismo nga oneg ti lugan kalpasan nga natrap digito gapu iti apoy malaksid iti detoy at dapat digiti na report nga duapay nga biktima nga digitoy ket kinumpirmaran digiti otoridad nga miyembro ti Recolizado family manipud San Juan, Metro Manila babae na po ti pan naka digiti DNA samples digiti nabigbig wenno digitoy ket nabigbig nga da Maria Victoria Recolizado 50 ket maysa ti tawenna Justin Recolizado 10 ket maysa agpada digitoy nga kadwada pay ni Eugene Recolizado nga imununan nga na-report nga nagpukaw nabigbig pay ti maysa nga 80 ket maysa ti tawenna nga ni Reveling Tumbok ken ti inana nga biktima ket nabigbig pay itinagan nga Bibiana Tumbok Lotrania idinto nga dapat ti maysa Pilipino nga nagtalineed nga unaccounted agtultuloy nga may kumkumpurmar babaen kadagiti otoridad gagayem ken kamsat kabayatan na ada dito listahan na po dito Pilipino ken Filipino-Americans nga digitoy ket natay iti wildfire digito po Rogelio Mabalot 68 years old, Salvador Coloma 77, Rodolfo Rocotan 76, Conchita Sagudang 75 years old, Danilo Sagudang 55, Alfredo Galinato dito taga Ilocos Sur, Carlo Tobias 54, Pablo Pagdilaw 75, Narciso Bailusis 67, Vanessa Bailusis 67,
Eugene Recolizado 51, Joseph Lara 86, Glenn Dayabes 48, Buddy Hantok 79, Leticia Constantino 56, Rapi Imperial 63, Bibiana Tumbok Lotrania 58, Rebeling Babayan Tumbok 81, Maurice Buena, also known as Shadow 79, Marilo Diaz 60, Maria Victoria Recolizado 51, Justin Recolizado 11, Adela Quijano Villegas 70, ni Jewel Villegas, Filimon Quijano, John Mark Giovanni Quijano, Angelic Quijano, Baklig, Los Bernabe, and Lydia Coloma. So 29 na amin na po dito nga pimusay gapoy ti dedi nga uram. Second ti County of Maui, inagnamakit umababutin ti siya mapulukit pitong individual dagiti natay itinasao nga wildfire idinto nga 80 siyam dagiti nabigbig digiti otoridad amuanen digiti otoridad ti pakabigbigan da. May nagdirekto tutuloy met ti apelat ti Maui Police Department iti publiko nga insigida kuma nga ipakaamuda no addapay digiti kakabagyanda wenno amamuda nga nagtalinaed mapukpukaw. Ayun gagayem ken kamsat lete sa po iti panang bigbig digiti otoridad iti biyang digiti pimusay iti wildfire ejay Maui. Awanen tinabati pa yung oras tayo para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dati abot ipagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Martes agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas la unay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids when necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabutong nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo ano digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So, napintas ti agdonar apo iti dara, maamuan tayo pay, ala, haan met amin ket, naikan ti bagi nga nasalunat, ta haan nagpapada ti bagi tayo, ngam agdonar tayo di dara, ket it's also a way of having us health check-up. Makunan to tayo doktor nga, digito tina-find outan, iwasan tayo basit ti kastoy, numaminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood. Pinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket may buyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapat tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Pinapalabas.
Irimik kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo tinagasat nga malim ti Martes, September 26, 2023. At dito sa balipay nga parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dito di bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Pari sa balimay nga may isang oras. Hindi ituloy apong ibasa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas si Biyag Kinayat ni pagayam tayo Wanda. Ngayong kasangwanan papagayam, ngentay rugyan manen, wenno ituloy ti pan nakaibasa dito surat ni pagayam tayo Wanda, agyaman tayo kaditi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta iti Bakersfield, California, iti Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang manipod iti Pearl City, iti Hawaii. Thank you very much Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manibod pa nakaplano aging gana nga malpas ti kayat yung patakdere na pasdek, agserbi ka na kayo si Pupudno. Ti TMT Construction Company, babende pa nangimaton ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kani iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito iti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag. Adanda ka dito kakalaing nga aircon technician, tapnor no senda ti problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, manibod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kahit yung ay konsultar iti doktora, mapan iti doktora mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Daituyan tinururan di Disem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwangan na modelo inda atensyonan. Narod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, inangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Kilitos Lechon Manok Hot and Spicy. Lukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices. Mapapirize ka sa sarap. Tara, ayain ng buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Kilitos Lechon Manok lang yan. Pagayam tayo, Wanda. Nagsawa kami anangan kini Angelito. Ediday di agundaway Manong Robert. Endiso kiti sango kiti lamisaan nga panganan mi kini Angelito. Ti regalo na kanya. Nga daytoy ket narap wenno nabungon. Basit nga box, kabsat ko. Bayat ti panpanangan mi matiltiliwak ti panang matmatmat ni Angelito kanya. Subsubadak laingin ti isem. Jak maawatan ti rikna kiti day di agundaway Manong Robert. Kasla namin pinsan niya nagkirpa wenno nasebseban ti gurak iti lalaki nga imununan niya kinagurak unay-unay. Aglalo lang aruden iti pudnuna nga agayat kanya, kabsat ko. Nagari ti ulime kiti nagbaytan mi ken ni Angelito. Napasnek ti panangan. Ngem siyak tinang burak iti daydi nga ulimek. Oh, amang ano kayat mo pay? Adumit pa ti makan. Mapagkalaing mga ala. Ay, usto na kanya kon. Usto dito yan niya. Kanek. Narigat no, marwamak na doon iti kanin na. Narigat ti manangan nga marigrigat, Wanda. Si Kamet, puro marigrigat ti bagbagam. Ayun, kano gaya men ti rubat mo nga paniji Manila? Ento no bigat ako naman paniji Manila. Pumanawa akong diti lugar tayo. Good luck ha. Si Kagayam, sa dino ti plano mapagadalan. Saludsud na kanya. Siguro iti may isang universidad ti syudad. Isumet ti kayat da papakin ni mama. Ensungbat ko. Agingga nga indisunan ti tinidor ken kutsara. Minatmatak ti pinggan, awanen nagyan na. Inyangad na ti baso nga nakargaan iti danom. Kididisuna kabulunen ti tatakder na. Agpakada akon Wanda. Umon na akon. Kaya't ko aminin ti makaawid tapno may preperak ti. Digri ka sa pulak ken. Kaya't mo kainiliw digiti naganak kanya. Ngamin tayo tunubigat, pumanawa kon. Timbak derak met manong ngem kasla na irot tiriknak. Kasla kayat kupay nga napapaot ti panagsarsarita mi kani Angelito. Ngemawan ti mabaling ko. Sige, naisuti ko nam. Palubusan ka nga roden. Saan ka din yung mapanit eh? Ayan digiti classmates ta nga diti swimming pool. Saanen? Agpakadaklaingin keng kaken magnakto niti Ridaw iti King. Nga umamang iti kalsada. Magsada aklangin di pagluga na kitjay. Sige. Naisuti ko na. Mapanakon, Wanda. Sorry ka diti so amin yan aramidak ka di mo kayat ah. Kinunana kaslag tagirger ti buses na Manong Robert. Dandani jakam mo ti sungbat ko ide. Ngem kastoy tinagawat ko ngayon sungbat keng kuana. Sorry met Angelito, nagbali na ka natangsit ken ka. Sorry met. Kinunak. Okay lang. Okay lang. Sige mapanakon. Bye. Kinunanak at pinatuloy nan manong tinagna.
Ngayon di makaaddang nga ta iti 5 aging ganay iti 7 tinalyaw nak detoy. Kasla mabainak idi nga makita na nga mang matmatmat ken kuana nga umad adayo. Ngem inesmak sako inwagayway ti imak nga agagbabay ken kuana. Jak maawatan tiliknak iti dedi agundaway kabsat ko. Jak maawatan no agar ari kanyak ti asi wenno panagbabawi. Gapu kariri saan niya nasaya at ngimpakpakita ken ni Angelito. Naglepas ni party, nagbibintakada kami kanini classmates ko pakiramanan ni May nga mangisursuro manong Robert. Kasla na dagsentirik nati may isa nga estudyante nga makipinnakada ka diti papagayam na. Nga madadda nga kasla na dagdagsentirik na nga nakipinnakada itay kini Angelito. Wen manong, kasla isupay laeng ti agar-ari kanyak no pay makipimpinakadak metten karigi sa balipay nga gagayemi wen no kaiskulaan mi. Nalpas nga road tinasao nga party iti nasao nga resort. Nagawid kami kadwak da papakin ni mama. Iri kaaddag iti kwarto agar ari latta ti lagip. Kasla makitkitak latta ni Angelito. Ni Angelito bayat nga mangmangan kami. Agingga nga nagpinnakada kami manong ko. Naglabas di kiti aldaw, umadani di manenti, panaglukat ti klase. Sumre ka ko ni ti kolehiyo, manong Robert. Idi kasarita dak da papakin ni mama. Oh, naplanom ka din no anya kurso ti irugim. Kinuna ni mama kanyak. Kasla kayat ko ti sabsabali nga kurso ma. Anya sabsabali nga kurso ti kayat mo sa wen. Kasla kayat ko ti computer technician wenno criminology. Anya, apay da plano nga sumrek kas policewoman? Kuna ti inak. Saan ngim? Kasla kayat ko diti naidumduma. Kinunak, tilada nga pampanunutem. Napipiyapayan na ti computer course. Ngayon ti criminology nga kunam. Aglalo ket babae ka. Ang mga tay supay ti pakaisagsag bakam. Balikas ti inak. O sige, mabanak to na tayo naging rolin iti anyaman na computer course. Sige, aguni kan to numapan ka, tap no maited mi ti pagbayad mo no pagmatrikulam. Sa din mo amin ni eskwela ti kayat mo, kayat ko ti private university dito syudad ma. Ngayon, diyak kayat kasera. Kayat ko ti inal daw nga agawid dito balay. No dito talaga ayam. Apekit din niya saan. Kayat kumet no agawid ka nga inal daw tapno no makitkita da ka. Ado dito ang kasera nga minya. Tiltilad da nga papapananda kaputa saan ida nga mamonitor dito naganak ka dakwada. Dadanon ti panangrugin ti klase, manong Robert. Nagenrulak nga ro, diti may isang computer course, kapsat ko. Opat atawin dito eh. Dito'y nga naayayo kaditi baro nga kaklasik. Ken kastamit ten, digiti wagas ti panagadali ti kolehiyo. Naragsak, no pa'y sabali ti ragsak iti high school, manong ko. Nagbalinak nga maysa karigiti kasla adda unay mabalin na ito nagti klase. Siguro gapu iti kaadda ti dakkila kantidad nga pagpabalon di kiti naganak kanya. Ngamin ket may saak nga inanak.
Nagbalinak nga close kadagiti babaknang, pakairamanan dagiti mangisursuro iti nasao nga pagadalan, mano. Dandanin malpas ti una nga semestre di adda sa bali nga madlaw ko iti bagik. Wen kabsat. Sa bali nga madlaw wenno sa bali nga rikna ti agar-ari kanya. Wen sa balin nga rikna ta saanen nga kasla rikna ti babae. Ti marikrikna. No di ket rikna ti maysa nga lalaki. Dito'y kabsat nga namaamok wenno nagbalin nga nasingid kanya. Ti maysa kadagiti instructor mi iti kolehiyo. Daytoy ket ni Ma'am Divina. Ni Ma'am Divina ket agtawin siguro din iti nakurkurang yung 30. Dandani ing gudwa iti tawin ko nga 10 ket 7 manong Robert. Wen kabsat, nagbalinak nga close ken kuana. Ken adda sa bali nga agar-ari ariknak iti maestrak iti daydi agundaway. Balay mi, kasto'y tinagbalin nga, proposal wenno, kid daw ko kaday tinaganak kanya. Papa, mama, di lang mabalin nga, igatangan da kiti motorsiklo. Kas nakikit ko ti motor nga, mapani di syudad, kung iti pagadalan. Ken tapno, alalisto ti panagbiyahe nga agawid ken mapan. Winangim, awan pa ti lisensyam. Kino na ni papa, alis tumit lang ti mangala. Mabaling kumitin niya. Iswitik ti edad ko. Pagbalinik lang ta na nga sa 10 ket 8 ti tawin ko. Sabagay, makikita kami ti agbot mo to. Ken usumit tatan di babae nga nakamotorsiklo. Sige, naisut ko nam, di igatangan da kay ti motor. Kino na ni papa. Anyan nga ragsak ko kabsat. Ngem ni mama ket kumuntra. Dedan to lang at ti pakaisarsaraka wanda, motor-motor ha. Si kamit ma, saan mo ka din nga kontraen? Papno alalis to ti papangko di eskwela ken panagawid ko. Inal daw nga plete ak, suntumit lang nga iso. Manumit lang ti may gasolina, baka nainiinot tayo pa inog motura. Baya amon felicidad, pagusto amon ti anak mo. Kaya may sa langarod nga anak ta. Panang sungbat ni papakin ni mama. Anak pa garod ti mabaling ko ket nagtulag kayo meten. Balikas ni mama. Naarakop ko ti amak gapu iti panang pagusto na iti kalikagum ko nga gumatangak mano iti motorsiklo. Kasi niya po Diyos sa anak na parikatan niya nakaala iti student permit para iti panangalak iti lisensya. Agingga nga nadanon ti panakay-renew na ket nagbalinen nga non-professional ti lisensya. Dituyan niya agmutmuturak nga mapaan iti mismo nga pagadalan. Nagtultuloy met ti kinasinged mi ken ni Ma'am Divina iti daydi nga kadagidi nga alaldaw manong ko. Agingga nga dapayan digiti gundaway nga dududwa kami nga agkuyog. No kasta nga malpas iti klase. Ngamin ni Ma'am Divina kita dasawa na ang imadedi balasyo taaw. So nga, halos bukod na met ti oras na. Kadagiti nga alaldaw, dito'y nga tiningtingiting ko tiriknak, iti mismo nga maestra. Agingga nga iti maysa nga aldaw, wenno malem, nagkuyog kami nga napan iti maysa a parke. Iti asidig ti parke ada maysa nga restaurant, nga dito'y ket mabali na panganan. Inawis ko ni Ma'am Divina nga napan iti mismo nga panganan. Nakamotor kami iti daydi nga gundaway. Dito'y kabsat nga jakon nagawidan. Enpudnokon ti sabsabali ariknak ken ni Ma'am Divina. Ma'am, sapit na dinak kagura. Anya dito wanda? Kinapay nga kasi parang kitam kanya.
Sabsabali tiriknak, ma'am. Mariknak nga, agayatakin ka. Nasdaaw ti maestra nga kasarsarita. Ngem awan tinakan ninawak nga gura nga ipakita na iti panangibagak nga agayatak kenkwana. Andiyan kita nga sasaul mo anda. Babae ka ken. Adayo ti gidjat ti tawenta. Saan niya mabalindi? Ti bagbagam. Mampangaasim. Saan mo kumangay bilang nga gungun dawayak ti kinasingit ta? Ngem nabayag nga inadadal ko. Nabayag nga tiningtingiting ko. So nga, jakon kabalinan nga ilimid pa. Talaga nga sa bali tiriknak ken ka, ma'am. Agayatak ken ka. Napaisip ti maestra, hindi nga pa naibalikas ko, hindi pa nagayat ng kenkwana. Ngemkas kunak awan ti maan ninawag iti rupa na agura. Nangan kami, iridede agundaway. Naragsakak gaputa saan nakmet nga pinakitaan iti saan na umiso wenno pinanawan. Idi makapangan kami manong nagdiretso kami ti ayan ti parke. Wen, idi parke adu digiti agayan ayat. Adu digiti agkikibin, agkakalabay, agin narakop ka digiti tugaw. Dito'y nga nagtugaw kami met ken ni Ma'am Divina iti maysa nga simento nga tugaw. Iti sirok tinarukbus nga akasya manong ko. Dito'y nga tiningiting ko manen ken inulit ko manen ti panagayat ko kenkwana. Ininot ko nga iniggaman ti dakulap ni Ma'am Divina ket dito'y nga awan met tinariknak nga panagkitakit wenno panangipawil na. Nagpinnetpet kami ti dakulap. Anyan manong Robert nga ragsak ko iti daydi agundaway. Tanupay saan napay nga sinungbatan tindaton ko nga ayat. Kasla makitkita kon nga matnag ni Ma'am Divina kanya. Gapu iti panakipinnetpet na met iti dakulap. Sumipngit basiten gaputa agpapanaw metten digiti tao iti parke. Dito'y kabsat nga inawid ko ti abaga ni Ma'am Divina nga pinasango kanya. Ket ginilaat wenno kinilaat ko nga indennes digiti bibig ko, iti bibig na, iti apagapaman laeng. Napaisem detoy ket kastoy ti balikas na. Si kawanda, tiltilad na nga aramidem kanyak. Aramidek di kito'y kapit ay ayatin ka. Ay ayatin ka unay, ma'am. Kinunak. Makamuka man laing mapantang ket rabiin. Kinunana ngem inulit ko manin nga inagkan, ket dita nga nariknak, nga sinubadan na met, ti agik ko kenkwana, manong Robert. Kasama na dito tayo ni Basa, ti surat ni Pagayan tayo Wanda, agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo di Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manipo di Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaanda ka riti nalalay nga aircon technician, staff na urnusen dati problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa kinimat batunan ni Engineer Neil Jose, Masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much, TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti kayo patakdere na pasdek ka, agserbi ka na kayo asipupudno, ti TMT Construction Company, babendi pa nang imaton, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City.
Nadarikrik na inyo iti bagiyo, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Daituyen tinururay di revisem kanididaan na lugan when no di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati pa nakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 when no Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Lukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices. Mapapirize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Gapoy di kadan tinagkinawatan mi kini Ma'am Divina, Manong Robert. Nagbalin nga naragsak ti aglawlaw ko. Wen kabsat. Nagmaris rosas ti aglawlaw gapoy ti ayanayat mi kini Ma'am Divina, ediday di agundaway. Dito'y kabsat nga masansanen ti iruruar mi. Masansan metten ti panagpabusoy ni Divina kanyak. Ngem kabilin-bilinan na kanyak nga no adda kami ti uneg ti universidad wenno eskwela ket awagak deto iti ma'am ken ure anyan ti keket kung ayaw awag ken kuana no adda kami ti ruar. Kasta nga rod ti nagbalin nga relasyon mi nalimed ngem no adda kami ni ti ruar ditan kabsat nga ibulos mi ti riknami napnekak ken ni Divina no pay inauna ngem iti siya kabsat ko. Addan di sumagmamano makadlaw nga addati nagkinaawatan mi ngem deny to death kami nga dua. Iulbud mi wenno ilimlimed mi latta. No pay ti ginagpaysuna ket agpimpin na busoy kamin no kasta nga adda kami nga agwaywayas Manong Robert. Kasta nga rod tinagbalin nga sitwasyon ko bayat ti panagadal ko. Nga ditoy nga jak napupuutan kabsat nga dakkel ti gasgastusek. Ngamin tunggal rumwar kami iti mestrak nga ni Divina, siyak amin ti aggastos. Ta saan met nga agparwar iti kwarta.
Adat dapay kit di nga isunat ti agkid daw kadidibanag. Kasla kung maarwaten, pakairamanan ti alahas. Ipaay kumit amin kabsat. Agingga nga nakadlaw, di tinaganak kanyak. Dinasaritanak ni mama iti maysa nga malem nga isasangpet ko iti balay. Wanda, apay nga nagdadakilmet din ti daw-dawatim ken ni papa. Idi sa nga kalman, di mawat ka kano iti 2,000. Idi muno na 5,000. Sa dino ti pag-ipi pa namin ti ado a kwarta. Pinaayos ko ngamin ti motorsiklo ko mama. Ada ti perdit unig ti makina iso nga impang ko iti talyer. Uwi na nga magkakamakam laingin, nagsasaruno laingin ti panaggastom. Amom Wanda, agpeso nga napigsa ti talyer. Ngem, no kastamit nga rin ti panaggasgastom. Manganta, mabrok tayo. Wenno, saan naman ko man ti masapsapulan mi kani papam, para ken ka. Ay, saan met siguro ma, si Kamet. Kinunak nga inyangaw ngem, kasla dadanag ko iti dayding inbaga ni mama, Manong Robert. Ti panangibaga na nga amanganta sa anin na makaumanay ti masapulan dakin ni papa, para iti panaggadal ko no para kanyak. Pinanawak ni mama, gaputa, jakong kayat nga sungbatan dagiti sa bali pay nga saludsud na. Sige ma, mapanak man iti kwarto kayat ko ti aginana. Sige. Laglagi pem ti kunak ha. Saan ka unay nga gasgastos? Agin inot ka. Napianto no makaadal ka ket adan pagsapulam. Tantula kay kayat mo. Saan mo nga ibilang nga nabaknang tayo unay? Amangan tay ti masangwanan ket maibos ti ibilang mo nga kinabaknang. Nupay bagbagaan nak nga kanayon ni mama iti panagininot ko iti kwarta. Nagtultuloy latamet ti kinagastadurak. Gapu pay laeng iti kaadda ti relasyon mi ken ni Divina. Kasi tinaminsan nga panagkita mi ken ni Divina iti ruara. Wanda, amum may saak ka rin napili nga mga nagitibunyag iti anak ti second cousin ko. Ano ti problema? Umayak ka di? Uy, saan na? Saan ka nga umay? Ang mga numadlaw da. Amum, adalat ta aksyon nga. Di maalwadan. Ang mga ta makadlaw da. Kit agibagada iti asawak. Ay, wala ya. Anya nga radita? Kahit ko kumati-gumatang iti. Iarwat ko into no mga nakakitibunyag. Di la mabalin. Mapantay ti department store ta gumatang ta. Ani nga miti kayat mo, nga yarwat. Siyempre akit, bestida met nga, medyo adda kilatis na. Alangan met pagarwatin na kiti, arwatin ti losyang. Di pay, may babayin at ipintas ko. Talaga sige. Kano ti banta? Orin to nubigatin Ngamin ket iti subarun nga aldaw ti pabunyag. Sige, mapandan to into nubigat. Narumar tayo iti eskwela, agdiretsutan ton. Orita, alas 10 nga, agserra ti mall nga paggatangan. Sige. Sige thank you. Kinunana kanyak ngem, dito'y nga, sa bali manin iti aganda rariknak, manong ko. Inlugan ko iti motorsiklo ni Divina, ket indiretsuk manen, iti may sa hotel, manong.
bigat nga ipapangkoy di eskwela. Napangko dinagas ni Papa iti mismo nga talyer. Pa, ika na ko na iti kwartak. Awan ti kwartak ka mapan di eskwela. Nakapanaw met ni Mama. Uwin nga rutit, di met ni may nagbayad di jay rimwar nga lugan ni Digalman. Ada ti kwartak dito yung 1,000 laeng. Iso na ti alam. 1,000. Ag gasolina ki di 500, di 500 lang ti kwartakon. Ano aro ti mabaling kuhan dakit? Saan met nga nagbayad di jay nangirwar ti lugan ni Digalman. Mabalin na umay na madamdama. Bigbigat met pe lang amin. Sige, alam pe lang ti 1,000. Nayunan to nin bigat pa. Kasi awan ti kwartak. Amangan ta maplatan wenno anyala ditan ti pakapayaan ti motorsiklo. Di pinakababay no awan laingin ti pangpabulkanize ko wenno anyala ditan. Sige. Ngem, among madmadlaw ko keng kawanda. Umad-adumet din ti daw-dawatem. Sa among muwet nga may turid ti dumawat kini Mamam gaputa. Sigurado nga ungtan na ka no dakkel ti dawatem. Si Kamet pa, gagangay Kin sabsabali ti astam ka dagito ya. Kasla Kamet lalakin. Wenno adda ka di bisyom. Papamet, awan ti bisyok. Anya ko ba ti bisyok? Aginom, naputa mo na yan nga, nabartekak nga si Mang Petwen, no? Drugs or anyaman, awan pa. Mahilig aklaeng nga, mangang ka digiti nangingina, ken makita mo digiti arwate ko, nangingina digito eh. So nga, isuda naman lang ti paggasgastuak. Sige. O, alay mo ti 1,000. Mapangka nga rudeng ket numaladaw ka, iti papan mo iti eskwela. Ti una atawin ko iti kolehiyo, Manong Robert. Pagtian na met problema kada iti gradok, naragsakan di iti naganak kanyak. Napiala nga panglinglingid ko iti dakkelagas gastusik. Naglabas pa iti aldaw, sumbreka ko iti may kadwa atukad ti kolehiyo, Manong ko. Dito'y kabsat nga dimteng ti problema iti nagbaytan me ken ni Divina. Wen Manong, sipod na daan kami ti relasyon dumanin makatawen iti daydi agundaway. Idi damo mi ti maggaan iti problema. Kaya atin ti asawa nga mapangkudanunin ni Jibelasyo tao. So nga, siguro, saan ko nga mapalpas dito nga semestre, mapanak doon. Anya? Panawan na kon? Kinunak nga nalidayan. Anya ti babalin ko? Awan ti mabalin ko gabuta, asawak di jay. Ang aping italahi nga ibagam, nga dati plano makasta. Isu na tinagplano, dapat nga pa iturayanak keng kuwana gabuta. Isukit lalaki, siyak ti babae. Kinamamwanda, nadaman nagbalin niya nagkinaawatan ta, nagpinabusoy taman. Amok nga amom nga ada anak ti asawa. So nga, saan ka nga masaktan? Masapul nga tong palik no anya ti kayat ti asawa. Aglalalo, aday sunod di balasyo tao, kinawan pa ti anak ni. Sigurado nga kayat namit din nga agkaanak kami. So nga, alain na ko ni ti ayan na. Naglidaya kiti daydi nga naamwak kini Ma'am Divina. Wenno ti kaya nayat ko nga ni Divina, Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly.
at siguradong walang dinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Awan tinaramida kiti nagbalin nga desisyon ni Divina nga mapani di balasyo tao ket panawan nakon. Kadigidi maudin nga alaldaw nga kaadana iti pagilyan tayo wenno iti kaadana iti pagadalan. Likliklikan nakon. Saan nakon nga kayat pay nga asitgan. Kenuray adu nga text wenno tawag ko kenkwana saan na nasungbatan. Agingga nga nadamag kulaingen nga nakapag-resign iti eskwela kenaddan iti Metro Manila sadyayen nga urayen na kabsat ti panagtayab na wenno ipapanay di balasyo taaw ket danunen na ti asawa na. Nariknak ni Saem nga mangsalbag iti kaungan ti puso ken riknak iti papanaw ni Divina iti sidong ko. Malaglagip ko digiti nararagsak nga aldaw digiti panagpimpin napas mi adwa digiti nasasamit nga arako pa innagik wen mano data unay ti manglunag iti riknak iti papanaw ti babae nga inayat ko nga nupay inaunang imiti siya kapsat. Agingga nga daytoy tinangitunda kanya kiti pan nakasursurok nga uminom. Wen nagbaliw nga namimpinsan ti aglawlaw ko. Nagbalin ako na kuto-kuto kaligdi paggiinuman kadwak digdi barkada. Lalaki kada babae.
Ngem kasla awan timang tibnag tiriknak no pay adda iti babae nga kadkadwa. Kasla awan idi ti makasukat iti pintas ni Divina Panchay. Nakadlaw di iti naganak kanya kiti masansan nga naladaw nga panagawid ko. Agingga nga iti maysa nga bigat ti Domingo. Agpada nga saan nga sumrek ti iti naganak kanya. Saan naman panito? Sina ni mama, kastamet din nga saan na sumrek iti talyer, ti amak. Ti amak ti nakakita kanya kiti addaki ti ruar. Amumwanda, madmadlaw mi nga masansan kan nga maladaw nga agawid. Saan ay nakasti dati nga, mapasangpit na kayo ti malem, kaya makagitdan na ka mang rabi. Parbangunin no agawid ka. Sa dinoy ti papapanam, saan mitunay nga adayo ti syudad nga paggapwam nga umay ti ili tayo. Ay, no daduma papakit. Ada ngamin ti agawis. No daduma, birthday, ken sabsabali pa iso nga, mapanakbet, total, adamit tilugang ko kuna. Saan mo unay nga, abuswen ti kada tilugan mo, ang mga ta, iso ti pakaisar sa rakam. Ken kasla, adda pa nagawid mo idi nga, nakainom ka. Basit lang met pa. Gaputa, dari kakadwa may lalaki, kikinantyaw kami lang. So nga, iminumak basit. Saan mo nga sansanin ti aginom? Aglalalo ket motorsiklo tilugan mo. Amangan ta madisgrasya ka. Malpasen ti panang kisarita ni Papakanyak di sumungad manen ni mama. Ketnoan niya digiti balikas ni Papakanyak. Umarngimet laeng digiti balikas ni mama. Wen kabsat. Tipan nakadlaw da nga masansanak nga marabrabi kenadda digiti madlaw da nga panagawid ko nga siyak kitadda iti espiritu iti ara. Pagayam ko. Ti parang panaw kanyak ni Divina Manong Robert. Napiano isula kumat idi tinagbali na problema nga madadimteng nga mas nadagdag sinaparikot. Iti mismo nga biyag mi kabsat ko. Daytoy ket ti pan nakaatake ti amak. When nag-high blood iti mismo nga talyer nga pagtubtrabahuan na wenno. Ayan ti talyer na. Naimbaglakit din ta na itaray digiti trabahador na iti mismo nga ospital ket nasalbar metlaeng ngem saan na kasti dati ti salun at ti amak Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
nga nakatugaw latan iti wheelchair, nagbali na problemado kinakupado ni mama, Manong Robert. When kabsat, ing kapilitan niya nangalan ni mama iti kadwa ni papa iti balay, when numangistimar kenkwana. Ngamin ket saan niya masango ni mama gaputa mapanmet iti opisina. Pinadasmet ti inak ngayon pataray ti talyer, babaen ka iti tinalik na nga tao. Ngem talaga nga saan na nga makayaan. Adu unayen digiti puspus wenno sangwen ti inak. Aging kakabsat nga napanunot na nga ilakula ingen ti talyer. Aglo idi ti amak gaputa kunana nga isuiti. Namupunan na. Ken pakakitkitaan na iti bannog na. Ngemawan ti mabalin. Saan na nga nabalinan niya yung gawid ti desisyon ni mama na ilako nga rod ti talyer pagayam ko. Naiduli ni ti bangko tinaglakwan mi ti talyer, Manong Robert. Nagtultuloy meti pan naka-istimar latta ni papa, ti pan nakasusweldo ti mangistimar kenkwana. Dito'y nga mariknan ni mama ti panagkamtud ti masapulan na para kada kami, aglalo kita damet ten susweldoan na. Dito'y met kabsat nga, adadda nga nagproblema ak. Malaksiri ti pan nakapukaw ko ken ni Divina, kastoy pa yan tinagbalinan no sasaadin ni biyag ni. Pinadas ko ti nagbalbaliw, wenno binalbaliwan ti sistema, gapoy ti kinagastador ko, kabsat. Ngem talaga nga naangaw ti gasat, naangaw ken, kastamit ti nadalatta di kiti sulisog, adalatta di kiti awis di kiti kabarkadak nga jak maliklikan, nga bana gaday to'y ti pangdildiliwan launay kanya, ti inak, Manong Robert. Papagayam sa tingong nilipas nga may basa diri surat ni pagayam tayo Wanda. Anya ti pagbalinan ti biyag ni Wanda. Aglalo itanta, awanen ti amana nga agsapol. Gapo iti pan nakaatake na ken nailakon ti talyer da. Awisan da kayo kaduami manen into nubigat para iti panangituloy tayo nga mangibasa iti deto nga pakasaritaan wenno napalabas iti biyag ni pagayam tayo Wanda. Pumakada kami papagayam dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Tinadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatali na ay nga malem ti Martes tayo amin sa ngapada. Agyaman kam tingkay panagdingig ken panagbuya. Pinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket may buyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.